Wel, blwyddyn newydd dda chi a blwyddyn llawn garddio gobeithio. Chimod, mae'n timlo fel ache ers ni bod mas yn yr ardd yn potsian gyda'r tywydd diflas a tywych ma. Ond yn ddiweddar, dyma fi'n dechrau meddwl, wel, beth am dod â bach o liw i gornel o'r ardd ym Mherfeddion y Gaea? Nawr, dwi fan hyn yng nghenol yr ardd, a mae nifer ohonoch chi'n gyfarwydd â gweld yr ardd lysiau, ond eleni ni'n gobeithio datblygu ran hon o'r ardd yn ardd flodau. A'r jobyn cynta, wrth gwrs, yw i greu'r border blodau Gaea yma fan hyn. Ond wrth bod ni'n cynllunio'r ardd, un o'r pethau pwysica mae rhaid ni ystyried yw'r amodau tyfu. Mae'r gornel fach hon o'r ardd yn ddelfrydol ar gyfer sefydlu border blodau Gaea. Mae wedi gysgodi yn y gorllewin fan hyn gyda'r berth llawrydd. Mae yna ganopi o cod hefyd i atal y gwynt maen yna, ond hefyd mae'n derbyn tipyn o ole heulwen yn ystod y dydd. Os oes tŷ newydd gyda chi, neu chi'n codi porfa, yn aml bydd ansawdd y safon y pridd o fitano yn eitha gwael. Digon hesp heb fawr faith, fel welwch chi o'r cerrig a'r gro yn y gwely hwn fan hyn. Nawr, peth prin iawn yw fi'n mentro i'r ardd gyda phal, achos mae nifer ohonoch chi'n gwybod bod fi'n arddwr dim palu. Ond mae angen pal yno ni i greu'r tyllau yn y border i blannu'r planhigion. Ond un gair o gyngor byddwn ni'n gweud yw i bido mynd ati, fel byddwn ni yn ôl yr arfer, i balu'r border yma. Does dim angen i nhw wneud hynny. Yr unig beth sydd angen i ni wneud yw i osod heinen o wrteth organic ar wyneb y pridd a gadael i'r mwydod, y microorganebau yna, i gyd i dynnu fe mewn i ffrwythyr y pridd a gewch chi pridd iach i fwydo'r planhigion. Mae peth o wmbreth o blanhigion amrywiol gyda fi fan hyn, a'r peth cyntaf wi eisiau wneud nawr yw i osod nhw gyd mas, rhai tala yn y cefen a'r byrra yn y blaen, fel nad 'yn nhw'n creu cysgod ymysg ei gilydd. Ar ôl gosod nhw gyd mas, byddai'n gallu gweld wedyn a cael rhyw fath o syniad o shwt bydd nhw'n disgwyl ym mhen ychydig fisoedd. A'r un diwetha i ymuno yn y border yw'r helibo'r porffor hyfryd yma fan hyn. Nawr, mae cynllunio border fan hyn fel mae fe'n detrys o beth, achos chi ala ache fel fi wedi bod yn symud pethau rownd, ond mae'n bwysig gwneud hynny fel bod chi'n hapus gyda'r dyluniad. Nawr, yn y border gyda fi fan hyn, mae gyda fi Daphne yn y gornel fan hyn, Jacqueline, a blodau pinc persawrus hyfryd yna. Mae'r cornus neu'r pren plisgen gyda fi fan'na a'r pen yna, a bydd y brigau hynny wedyn yn dod â lliw llachar tanllyd i'r border yn y Gaea. Mae Mahonia 'da fi a Viburnum, pob math o lwyni sy'n dod â blodau sydd yn fuddiol i'r peillwyr yn gynnar yn y tymor. A dyma ran orau o fynd ati i greu border, y plannu ei hunan. Nawr, wrth blannu, un o'r pethau pwysicau i gofio bob tro yw i wneud twll tua'r un dyfnder a'r potyn. Pidwch yn wneud e'n rhy ddwfwn fel bod chi'n claddu bonyn y stem, na chwaith yn rhy fas fel bod coron o wreiddiau yn dyngos. Felly, ewch ati gyda'r pal, gwnewch y twll fel hyn, fel allwch chi weld, os oes unrhyw gerrig neu rhywbeth tebyg, symudwch y cerrig o'na, a gyda'r potyn fan hyn, fel y chai weld, mae bron yn wastad ar ddiar, felly yn barod i blannu. A wi'n mynd i blannu'r Viburnum yma fan hyn, a wi wrth y modd a lliw o Viburnum. Welwch chi'r greiddiau fan hyn, jyst melwch tym bach yn o'i ryddhau nhw, dim gormod, cofiwch, mewn i'r pridd fel la, nôl o'i gwmpas fel hyn, ac wedyn, gyda sowdl eich esgyd, gwasgwch e mewn y dda, jyst fel bod y planhigyn yno'n gadarn yn barod i difu. A dyna ni y planhigyn ola yn ei gatre yn y border newydd. A'r dasg olaf yw i osod heinen o ryw 2 neu 2 centimetr o gompost o amgylch y planhigion. Bydd hyn yn helpu i atal y chwyn rhag tyfu ac yn cynnig maith angenrheidiol i'r blanhigion dyfu yn ystod y misoedd nesaf. A dyna ni, rhan arall o'r ardd yn barod i ddatblygu yn ystod y misoedd nesaf. Ac os hoffech chi wybod pa blanhigion ni wedi plannu yn y border yma fan hyn, cysylltwch â ni trwy'r ffurfiau arferol. Wel, wi ffili aros sydd yn ôl ym mhen blwyddyn i weld hwn yn fôr o liwiau amrywiol. Ond tan hynny, mae digonedd o waith garddio 'da fi wneud, felly tan y tro nesa, hwyl am y tro.